Skangther wo joto no Chubagra Probhu Jisu Khristo ni mmung bai khe joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe tini yo chung phuaing boi yo Isor ni kautma tini chung bo Kaubru audio Bible ni deing chung Isor ni kautma chung khnalaimo. Tini yo khe bo video last part ong ha, kautma kaham Mark ni video khe number 8 ong ha na. Bodei khe tini yo chung jouhha ni khnamo dei, tini yo khe paithaohmo chini bo khupor kaham Mark ni ong ha, apai khe Luk wo chung hahphai nai ha. Are mi joto chung Isor ni kautma chung khnalai na. Akhe joto no skangther wo khakchangmo kauma sao, nrao se Probhu ni kauthai no bari khe maya ong ye ham yag ye tini nrao je YouTube channel wo upload khemo no nrao khnasaomo ni baoh panda bari khaphang khakchangmo maya phai ou. Hing khe phai di, tini yo chung Isor ni kautma chung khnalai na. Tini yo chung Isor ni kautma chung khnanaima khe, kautma kaham Mark ni bsung 15ma bai bsung 16ma, abo no se tini yo chung khnalai nai. Hing khe phai di, chung joto chung khnalai phi na, khe tini le bo chini video paithaohmo se ong ha. Kaumkhrouh wo se yagmo, Pilat ni buskang wo Jisu. Abo ni hor ai khe, aokchai ktor rao, houhgra rao, akhe Tuimungma phrungnai rao no tui ye, akhe soba manang wo lasing ye kaukti onglai ha. Abo ni khe brao Jisu no kha ye Pilat ni thing yo tuinang ye ri ha. Akhe Pilat bung no kau swunng ha, Nungba Jihudi rao ni raja dei? Akhe Jisu sa ha, Nung samo nou. Akhe aokchai ktor rao bung no gbangma samung hamya tangmo tong ou hing ye sakhnari ha. Akhe Pilat chih bung no kau swunngphi ha, Tma nini le mungha pho sakhlai yag naima kroi dei? Nai di, brao bsuh nung no hamya hing ye tong. Himba Jisu tre kauthaiha pho sa ya. Are ong khe Pilat lih ong yag ha, mthoi yag naima khe ye kau msoi yagmo. Pilat borsi boi Jihudi rao ni karbeingmo sal wo brao saingmo asami brouh no keha le phiouh ye riphlai ou. Arphuh ha ni khe bahcha ye gulma khe ye alum wo kláinai rao bsing ni gulma wo brouh mthoinai keha tong ou. Bini mmung khebu Barabba. Arphuh usom rao Pilat no bung borsi boi yo phiouhphlaimo deino brao no phiouh ye ri yag naima hing ye sainglai ha. Akhe Pilat brao no swunng ha, Nrao no Jihudi rao ni raja no de nrao ni thing yo phiouh ri yag nai? Tma hing khe, bung abo aokchai ktor rao Jisu no khamre ong ye romri mi hing ye si mi se bodei sa ou. Himba abo aokchai ktor rao usom rao yoihsa ye sari ha, Barabba no se bini bislái yo phiouh ri di hing ye. Pilat uchih usom rao no swunngkhlaiphi ha, Nrao Jihudi rao ni raja hingmo brouhha no de ang tma khe yag nai? Usom rao mkhru mkhru khe sa ha, Bung no le kros wo se ri di. Himba Pilat brao no sa ha, Tma ong mi, bung tma samung hamya tang ha la? Himba brao tre se khorang ktor ktor khe sasa ha, Bung no le kros wo se risi di. Are ong khe Pilat usom rao no khamsang ni hing ye Barabba no brao ni thing yo phiouh ri ha, akhe Jisu nobu chaibuh ha bai spraoh ye kros wo ri yag naima hing ye yaphaih ri ha. Jongil rao Jisu no thesra ongmo. Abo ni khe jongil rao Jisu no ha tuinaiha ni nuhyongma wo tuisoingnang ye thanng ha. Akhe abo jongil rao mthu manang wo reingthumlai ha, akhe brao Jisu no ri kchaoh phanthaoba no kaingri ha, bsu ni raja tong hungrilai ha. Akhe brao, Are Jihudi rao ni raja khlum kha, hing ye khlumlai ha. Akhe brao latha la ye bkhrouh bu ha, bini sahka wo khutoi msu ha, akhe yasku pari ye bini brom toi mi hing ye khlumlai ha. Brao bung no chetur sathaohpai khe, brao abo phanthaobama ri kaingrimo no sroih la ye bini sasaoh ni no kaingriphi ha. Abo ni khe brao bung no kros ri ni phathar wo tuinanglai ha. Kros sahka wo Jisu. Arphuh Kurini para ni Simon hing yagnaiha phai ye abo lama deing láiphai mi. Bung khe Alexander bai Ruph ni mpha. Abo jongil rao bung no phai khe Jisu ni kros no balkhruhri ha. Abo ni khe brao Golgotha hing yag naima zaga wo bung no tuinang ha. Golgotha hingmo khe Belang ni hathái hingmo sei. Abo ni khe brao Jisu no Mur hingmo samphang ni molom mtom ongnaima dalao ye job mtoi mkhaing ni yaphaih ha. Himba bung abo no lasao ya, akhe brao bung no kros wo ri ha, akhe brao ni bsing ni bini rri no la yag naima par ka ye baohlai ha. Brao bung no kros ri phuh khe phuaing ni sal baohthamma taoh ni dainskuh wo bung no munghamya khemo kauthai no soi ye kros sahka wo tha ha, Jihudi rao ni Raja hing ye. Arphuh bini loge wo dagait mangnoi kros wo ri yag ou, keha khe bini yakgra bai, tre keha khe bini yaksi bai. Bung no le brouh hamya rao bai pal lasing yag ha, hing ye sasro wo soi yagmo kauthai le pungpai ha. Arphuh abo lama deing láinai rao bung no ye thesra sa ha, Are chlaha, nung abo kuarenouh no buphai ye saltham bai tuisaphi nai hingmo le nung sasaoh no se tuikhouhgra di, akhe kros ni mkhaihkhlaipaigra di. Abo deino aokchai ktor rao pho, abo Tuimungma phrungnai rao pho naihoih ye Jisu no thesra salai ha, Being no le tuikhouhmai ou, sasaoh no le bung tuikhouh de mai ya. Chung nuh ye khathoimai na dei, O Israel rao ni Raja Mesia, nung kros ni mkhaihkhlaiphai di. Are hing ye bung bai pal kros ri yag nai rao pho bung no kaumung rchaosoing ha. Jisu thoimo. Abo ni sanja khe sarui sal leingma ksungthamma ni jora ha manang mnaohkhloh ye thanng ha. Akhe sarui sal leingma ksungtham kakhle Jisu khorang ktorma khe chrihkhau ye sa ha, Eloi, Eloi, lema sabakthani? Abo hingmo khe, Aini Isor, aini Isor, tma ni nung ang no yak bera ye khuiphi? Aro samo bahcha ye tongnai rao bsing ni áda brouh abo kau khna khe sa ha, Nai di, bung le Eliyo no se reing ye tong ha. Arphuh keha brouh khaihnang ye sbungma no chomtoi kukhoi ongnaima wo chomsoing la ye latha bkhrouh wo beh ye, Tonggra di, Eliyo de bung no tuikhlai phai no naigra na, hing ye mkhaing sa ha. Abo ni khe Jisu khorang ktorma khe chrih khe bini seing le cho ha. Akhe kuarenouh ni rri sungbeing yagmo sahka ni ching tola ni bkhrouh khudari ye chihso dei ong ye thanng ha. Arphuh jongil rzaha bkhrouhha Jisu ni bkhaoh skang ye bahcha tongnaiha Jisu no bodei seing le chomo no nuh khe ma sa ha, Gboigboino bo brouhha le Isor ni bsala so nou. Aro wo áda broi rao kchal wo tong ye naihoihpai tong ou. Brao ni bdul wo khe Magdala para ni Mari, Jakob steh bai Josi ni mma Mari, akhe Salomi song tongpai ou. Brao Jisu Galili yo tong phuh wo bini loge loge ruh moing tong ou. Abo brao deino gbangma broi rao pho bung bai Jerusalem wo phaisapai ha. Jisu no phoh yagmo. Abo ni khe sanja ong ha, arphuh khe Jihudi rao ni karbeingmo sal ni jugalaimo sal, abo khe Sabath sal ni mo sal wo. Arimathia para ni Joseph bkha kraoh khe Pilat ni thing thanng ye Jisu ni mmang no saing ha. Bo brouhha khe Jihudi rao ni soba mthoh wo lasing yagmo brouh. Akhe bung bsaoh pho Isor ni ha tuiphaimo no naisao ye tongnaiha sei. Pilat Jisu no thoikhaoh ha de hing ye lih ong yag ha. Akhe jongil rzaha ni bkhrouhha no reinghoih la ye Jisu no thoikhaoh thanng ha de hing ye sungnai ha. Bung abo jongil bkhrouhha ni thing khna ye Jisu le thoi ha hing ye si khe, bung Joseph no bini mmang la di hing ye ri ha. Abo ni khe Joseph rikphoih kaham no pai ye la ha, akhe Jisu ni mmang no tuikhlai ye abo ri bai rah ha. Abo ni khe hloung zaga ni hakhor chau yagmo abo mmang wo toing ha. Abo ni khe abo hakhor mkhuka wo bung hloungthai no dum ye spung ha. Magdala para ni Mari bai Josi ni mma Mari abo bung no toing yagmo nuhruh ha. Jisu Kthoi no Mchemo. Abo ni Sabath sal lai khe, Magdala para ni Mari, Jakob ni mma Mari akhe Salomi song Jisu ni mmang no thao mtom phu ni hing ye phailai ha. Akhe bar ni poila sal ni aidroih yo sal paphaimo ni loge loge brao thannglai ha. Arphuh brao salainang thanng ha, Abo hakhor mkhuka ni hloungthai no sbo le noihkhoi nai himba naisa ye naiba? Brao abo hloungthai no noihkhui yagmo khe nuh ha. Abo hloungthai khano bari ktorma ong mi. Brao hakhor wo hah ye nai khe, keha chrai baja yakgra bai achouh tongmo no nuh ha, akhe abo khe ri kphoih chum ye tong ou. Are ong khe, brao lih ong yagphrung ha. Abo brouhha brao no sa ha, Lih ta ong yaglai di, nraoba kros wo ri yag naiha Nazareth ni Jisu no rtuh mi sna lei. Bung le bahcha ha, ro wo le kroi kha, nai di, bung no toing yagmo zaga wo. Himba thanng di, bini sichu rao no Pitor no sa ye di, bung le Galili wo se nrao ni slái skang thanngsao ye tong ha. Aro wo se bung nrao no sa ye khuinangmo dei nrao bung no nuh ye nai. Are ong khe, brao lih ong ye kri ye koloi ha, akhe hakhor ni baihkhouh ye khaihlai ha. Arphuh le brao krilai mi, keha bai keha kau thaiha pho salaimai ya ong thanng ha. Tre Kau Bukcho Thepa Yagmo. Jisu Sichu rao bai Malaimo. Abo ni Jisu bar ni poila sal wo bahcha khe, bung skang wo Magdala para ni Mari ni thing yo nuh yagphai ha. Bo broima no khe bung mtai hamya masning hah tongmo ni ruhkhlai mi. Bung abo bung bai tongnai broi rao no pho thanng ye sa ha, brao khe uanalai ye kahlaipai tong mi. Himba brao Jisu no kthang ong ha hing ye, akhe bung nobu abo broima nuh ha hing ye khna phuh khe, brao abo no khathoilai ya. Abo ni yakgu wo bung tre bsaoh slái ye sichu chlangnoi rao para wo hah ni hing ye hinglai tong phuh wo brao ni thing nuh yagphai ha. Akhe brao pherao lainang ye tre brouh rao no sakhnari ha, himba brao khe khathoilai ya. Jisu Sichu 11 rao bai Malai Yemo. Yakgu wo bung abo 11 rao chá ni achouhlai ye tong phuh wo nuh yagphai ha, akhe bung brao ni khathoi ya ongmo bai bkha kthung ongmo nuh ye hing ha, Tma ong mi, brao bung bahchapai ye nuhnai rao ni kau no khathoi ya ong mi? Arphuh bung brao no sa ha, Thanng di, ha manang akhe joto brouh rao ni thing yo Khristo ni kautma kaham no sakhnari di. Je brouh khathoi ye baptisma lanai le tuikhouhmo mai nai, himba je brouh khathoi ya ongnai bung le pap ni dosa wo gbeh nai. Akhe ang no khathoinai ni thing yo le bodei mara pho nuh yag nai. Brao aini mmung bai mtai hamya ruhkhlai nai, brao being si yama kau kta sa nai, brao chubu rao pho khosa ye tuimai nai, akhe kthoi yagnaima bis nung ye pho mungha pho ongmai ya ong nai. Brao raohya kláinai rao ni sahka wo tang khe, abo raohya kláinai rao ham ye thanng nai. Jisu Kchuha wo Tuisa Yagnangmo. Are ong khe, bini sichu rao no kau sapai khnari khe, kchuha wo tuisa yagnang ha, akhe bung Isor ni yakgra bai achouh tong ye ha. Abo ni khe sichu rao baihkhouh ye je thing zaga wo abo kautma no sakhnari ha, arphuh Chubagraha pho brao bai pal tong ye brao tang thing yo nangkhruhsoing ye tong ha, akhe brao ni lih ongmo samung tang ye phnuhmo rao bai abo kautma sakhouhmo le gboiso se hing ye being no phnuh ha. Amen. Kau bukcho tre kchoha. Himba brao Pitor no akhe tre bung bai tongnai rao no phut khe brao no sakhnari yagmo no sapai khnari ha. Akhe abo ni yakgu wo Jisu bung saohguther brao no salka bai salthang krungri ye jonom tuikhouhmo kauthai kthar akhe kauthai kthang no sakhouh khnari ha, akhe kauthai kthang no sakhouhri ha. Ong khe takhu rao, chung bo Isor ni kautma khna ha, bo khe tini yo chini video number 8 ni, akhe bo kautma kaham Mark le tini yo le bo paithaohmo no ha Isor ni kautma, tini bo kautma kaham Mark ni ong ha na. Ong khe buskang wo khe phainai ha Luk ni. Are mi nrao joto no khaphang khakchangmo mai ya phai ou, ma sa ou. Tma hing khe nrao joto Isor ni kautma no no khalau ye jrom sing ye khna mi. Je jon taoh wo pho Isor ni kautma nrao kautma kaham Mathai akhe Mark ni je jon khna ya kho rao nrao playlist wo thanng ye Isor ni kautma no ang video 1, 2, 3, 4, 5 bodei khe banangmo tong ou, nrao joto khnalai di. Akhe nrao sasaoh Bible khosa ye nrao pore naima nang slái ya khe ongphi ye tongnang pho no, bo Kaubru audio Bible tini yo chung je thing zaga wo samung tang di tang di pho chung khna ye tongmaimo dei, akhe je thing thanng pho no tini yo chung Isor ni kautma no khna ye tongmaimo chini mma ni kau bai abo dei khe ma snamjam se, are mi no joto no pho bari khakchangmo kau ma sa ou. Ong khe nrao joto no tre palma saimo phai di, chung Isor ni kautma no chung share khe na. Je jon ang maimo dei khe aini pal, aini mma-mpha, aini takhu mkhu, aini mchoi mchu, aini achaimo jati bungso khna ya khoma rao ni sahka wo pho Isor ni kautma chung sori mai nai chung joto saohthailai na. Chung Isor ni kautma no baihkhouh ye prochar khe mai ya ongphi tongnang pho no, nung keha share khemo bai, nung keha nangkhruhmo bai, abo dei khe se hathaoh souhmo zaga wo pho nrao joto ni nangkhruhmo bai khe souhnai hing ye ang ma choung ou. Are mi bodei no tini yo le nrao joto no khaphang khakchangmo mai ya phai ou, akhe joto no bo Isor ni kautma chung sai khnalaimo dei yo, tre chung simai nai bai mchimai nai Isor ni uaingsouhma joto ni sahka wo kta khe srabo kplung khe ongnang si thou. Amen.